On gran yélé tout moun an mwen ki ni labitid kouté, ében, sa an ka di, lé réfleksion ke an ka fè, épi lé vidéo an fè, et cetera. É osi lé mo matjé ke an ka voyé si Facebook, anlè sa yo ka kriyé lé rézo sosio. Ében, an ka di zot mèsi, ni onlo moun ka aprésié, ni moun ki pétet sa ka déranjé osi, mé mwen, sa pa ka entérésé mwen telman. Mé an ka voyé on fos ba lé moun, ében, ki ka li sa an ka maké, ki ka kouté sa an ka di, ében, sé toujou kontribision an mwen adan, dizon, konstriksion a sosiété Gwadloup an nou. Chak moun té pé ka fè on réfleksion, ou sav, lè ou ka konstwi on péyi, chak moun ka fè dé entèvansion adan domèn a'y, chak moun ka pòté on pa o pen. Fò konsidéré ke Lagwadloup, konsidéré sé on kaz ou ka met si pié, ke ou ka konstwi, é chak moun ka pòté pa o pen a yo, adan domèn a yo, en, chak moun adan domèn a yo, ni sa ka matjé, ni sa ka fè émision, ni sa ka kolé afich, ni sa ka, anfen, chak moun ni domèn a yo, ni moun sé nouri pep-la, nouri pep-la, gran agrikiltè, lé pwodiktè, sé dé moun an ni onlo respè pou yo. Lè ou vwè pa ni pwodiktè, lè ou vwè pa ni sé moun-lasa, ében, nou té konfiné la, pa ni lontan, ében, nou té kontan ke dé moun ka nouri nou. Paske si ou ja konfiné, ou pa ni manjé, ében, biten-la ankò pi red. Alò, ka salié chak moun adan domèn a yo, en, an ka bien di, en, chak moun adan domèn a yo, menm moun-la ki ka ranmasé zòdi-la, menm moun-la ki ka nétwayé, ki ka koupé zèb obò lari-la, tout moun enpòtan, tout moun ni wòl a yo adan on péyi kon tan nou, on péyi ki ni telman sa yo ka kriyé potansiel. Ni onlo, onlo posibilité, onlo, onlo atou an men a'y, mé nou pa toujou konnet kijan pou nou pé dévlopé, ében, tout sé biten-lasa. Vwala, ében, jòdla an té vlé fè on ti kabéché tibren asi éleksion ki fet an Gwadloup, éleksion minisipal an nou. An ka kwè ni onlo biten pou nou pé réfleksioné anlè éleksion-lasa. É prèmié biten an ké di, an kontan vwè pep an mwen koumansé ni on konsians politik. Sé sa yo ka kriyé on konsians politik. Sa vlé di pep-la ja koumansé konprann a pa pawol a moun pou kouté, fò ou gadé sa moun ka fè. A pa sa on moun ka di ké fè ki ka konté. Fò ou gadé sa i ka fè. Adan gran liv a Granmet-la, i ka di on reconnaît l'arbre à son fruit. Sa vlé di sé silon piébwa-la, ében, i ké pòté tel ou tel fwi. On pié mango ké pòté mango. Sa piébwa-la ka pòté ki ka di'w ka piébwa-la yé. Vwala, sé sa pou nou konprann. Sé sa piébwa-la ka pòté kòm fwi ki ka di'w ki jan dè piébwa i yé. Si sé, ou ka vwè on pié papay défwa, ében sé on mal papay, mé fò ou gadé si i ka pòté fwi, é sé la ou ka sav si sé on pié papay ka pòté, ou si sé on pié papay ki pa ka pòté. Nou té ni on jénérasion politisien an Gwadloup ki té an plas dépi lontan, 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 lontan. É té ni on lè ou té ka mandé'w, mé ki pwogram politik a sé moun-lasa? Chak fwa ni éleksion, yo ka réprézanté yo, é pep-la ka éli yo, sé moun-la ka di, a wè, sé mè nou, mè nou, mè nou, mè nou. Mé an ka kwè ke tan-lasa koumansé pasé. Sa koumansé pasé aprézan, é pep-la koumansé ni on ti konsians politik. I poko gwo, konsians-lasa. I koumansé ni on sòt dè édikasion politik, afòs i vwè. Afòs i vwè moun kowonpi, vin kowonpi. O koumansman, moun-la pa oblijé kowonpi, en. Mé ou sav, lè moun-la vin twouvé i ni pouvwa an men a'y, i ka vwè lajan ka sikilé, i pé sèvi, ében, i ka fè onlo biten, i ka détouné, i ka fè onlo biten. Ében, an koumansé kontan, sé pou sa jòdla an ka fè ti réfleksion-lasa, an kontan, an kontan vwè pep-la koumansé konprann. Lè ou vwè pep an mwen ka fè on biten ki pa bien, an ka di biten-la pa bien, sa pa bien, sa nou ka fè la, la pa bien. Mé lè i ka fè on biten ki bien, fò félisité'y, fo di kontinyé konsa. La nou koumansé konprann jan politik ka dékatmanté. Wi, kijan on moun ka rivé, i ka vin èvè onlo bèl pwojè, i ka vin èvè onètté, i ka vin èvè, dé twa tan apré, i ka chanjé, a pa menm moun-la, i ka okipé dè zanmi a'y, i ka rété 20 tan la, 30 an, ayen pa fèt. Ében, pèp-la koumansé di, non, non, si ou pa bon, nou ké tiré'w la. É sé sa ki ka fèt la konyéla, sé, ben, yo ka tiré moun la. An pa jé konprann yo té ké rivé tiré lafanmi Bangou Lapwent. An pa jé konprann sa. An pa jé konprann sa té ké fèt on jou. An ka palé, an ni onlo, sa, an ni onlo fanatik an mwen toupatou. An ni onlo moun Lapwent. É lè an ka palé avè yo, yo ka rèkonnèt kè Lapwent ni onlo rèta o nivo dévlopman a'y. Sa pa sa, ni onlo vyé kaz, onlo vyé kaz ka atiré rat adan dé sèten lari Lapwent, dé koté ki sal. Ou ni, la ki ni lékòl Massabielle Lapwent la, lari-lasa ki ka monté anlè mòn-la, pa ka fè'w sòti pa asi dèyè ansyen lopital-la. An pa sonjé non a lari-lasa. Ében, dlo toujou ka monté la, chak fwa lapli tonbé, dlo ka monté. É ni on pwoblèm a égou, ni on pwoblèm a kaka ka monté, sa ka santi mové, ou oblijé défwa maché an dlo-lasa, lè lapli ka tonbé, lè ou a pyé. Ében, dépi an té jenn ti boug, an té o lisé, ében, sa té ja konsa, sa té ja konsa, mé ni onlo dòt koté konsa. Ou ka mandé'w ki jan on moun doktè an médsin, sé on médsen ka swanyé moun, mé pou vil-la dan léta konsa, sé komèsan Lapwent ki ka fè kè Lapwent ka sanm on biten toujou. Ka sanm on ti biten, ni on ti sanblan animasyon, sa sé lé komèsan. Dayè pou yonn, ni on asosyasyon a komèsan ki ka éséyé pòté mannèv. Mé Lapwent menm, pa rapòt a sa on komin, on minisipalité dwèt mèt an plas, ében, pou kréyé animasyon adan on vil, ében, kréyé dé koté moun ka vizité, koté moun ka, ében, pa ni sa, pa ni sa Lapwent. Pa ni sa Lapwent, kwa. Dé koté Lapwent, ou ka maché, chak sé vyé kaz-la, biten, dé tanzantan, yo ka jis pran difé, en. Lè ou ka gadé lari Raspay, an pasé, travèsé pa la lòt jou, an vwè enpé kaz pran difé la, ou ka santi sé dé kaz ki té an labandon. Enpé mandyannè pétèt ka rantré adan sa, yo ka limé bouji, yo ka pran somèy, pétèt difé ka pran, anfen, ou pa sav, onlo biten ka fèt la, ni onlo pwostitiyé ka rété la. É ni, bon, ou pé pa lésé on vil a labandon, on vil kon Lapwent. Moun ka sòti lwen, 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 lwen pou vizité Lapwent, lè yo rivé pa ni ayen. Anfen, bon, an kontan, an kontan, moun Lapwent kanmenm, anfen, on majorité moun Lapwent, si sé Durimel ki éli, sé kè ni on majorité moun ki voté ba Durimel, mé Bangou, lafanmi Bangou ni moun a yo toujou, atansyon. Lè ou ka palé avè sé moun-la, yo ka di, wi, mé an vwè, Bangou tou piti, i ka palé dè Jacques Bangou, i ka di, an vwè i tou piti, sé sa yo ka kriyé afèk. Sa vlé di moun-la adan émosyon, moun-la adan santiman. Mé i pa ka vwè kè on mè, sé on moun ki la pou dévlopé on vil. Alò, ni moun ka di'w konsa, é sa pa bon, an pa palé dè Lapwent èspésyalman Lapwent, mé moun-la ka di'w, mè-la, on jou, i té ban mwen on 20 éwo an men mwen, i té, fò pa nou vwè nou tousèl, fò pa ou vwè vou tousèl, fò ou gadé an jénéral, fò ou gadé popilasyon-la, èskè tout kè a tout moun kontan pa rapòt a jan on moun ka jèsyonné on komin ou on vil. É an kontan vwè onlo koté, a Kapèstè, défwa ou ni lenprésyon Kapèstè pa ni ayen, pa ni mè-la a Kapèstè, anfen, dé pafwa, an té ka pasé Kapèstè, ni dé koté a Kapèstè ou ka pasé. I fò fè on diférans ant koté komèsan ka mété boutik a yo, moun ka fè komès, yo ka fè on ti animasyon, ou ni lenprésyon lari-la animé, mé lè ou rété gadé, sé gras a komèsan ou ka vwè on biten ka fèt. Mé lè ou ka gadé tout litoral-la, Kapèstè, tout sé koté-lasa, sé dé koté ou pé fè onlo biten, ni onlo atou, en, la, Kapèstè, ou pé mété on marina pa dèyè la, la, ou pé fè onlo biten, mé ayen pa fèt. Fo pa ou rété gadé kè moun-la senpatik. Mwen konnèt tout sé mè-lasa, en, kè yo wouté la, la, mwen konnèt dé twa. Mé sé dé boug ki senpatik, kon yo ka di, sé dé moun ki ka di moun bonjou, sé moun ki, dayè, sé la yo ka fou moun so la. Ou ka di, mé i janti, wi. Mé ou pa voté ba on moun padavwa i janti. Alò, félisitasyon, Gwadloupéyen, zò koumansé konprann kijan lavi ka maché. Wè. Sa zò koumansé konprann la, ében, an tout péyi o mond, moun ja konprann sa. Lè ou tann palé le printemps arabe, le printemps ki biten, le printemps ki biten, adan onlo péyi, onlo moun koumansé konprann kè ou pé pa mèt tout èspwa a'w adan politisyen. Politisyen-la, i ka onèt o dépa, en, pa di kè sé boug-la ka vin o dépa èvè on mové lentansyon. Mé apré, bon, lè boug-la konstaté i ni pouvwa an men a'y, é i konstaté osi kè i di dé biten i té fè, i pé pa fè, mé olyé i palé ba pèp-la, chak fwa i ka pwomèt vou menm biten-la chak élèksyon. É lè ou gadé, i ka kouyonné ou pandan dé lanné, dé lanné konsa. Vwala, donk nou koumansé ni on ti konsyans politik, i pa fò, i pa gwo, piti toujou. Mé pèp-la koumansé konprann kè sé silon pyébwa-la i ka pòté tèl fwi. Pa kouté sa on moun ka di. Pawòl a moun sa pa ni pon valè. A pa pawòl ka konté, sé aksyon. Ou di ou ké fè sa, ou ké fè, ou ké fè, wi, an kay bésé enpo. Dayè pou yonn, sé préfé ka okipé dè enpo alè, ogmanté enpo, bésé enpo. Moun pa ni pouvwa-lasa ankò, en, bésé enpo dirèktèman. Kòm prèskè tout komin an difikilté, ou an wouj, ében, préfé-la ki pran lanmen anlè enpo-la, en. Sé préfé ki ka désidé ki koté enpo ka ogmanté, ki koté i ka bésé. Dayè pou yonn, enpo pa menm djè bésé, mé sé pito ogmanté. Donk lè on kandida ka di'w i kay bésé enpo, pozé'w kèsyon. Èskè sé on moun ki konnèt fonksyon-la, oubyen èskè sé on moun i ni onlo biten a aprann ankò? Vwala, ében, an kontan kè ni dé jenn jénérasyon ki pran lanmen, an ka èspéré tou senpleman, ében, yo ké ni tibwen plis kouraj ki lé moun kè yo déboulonné. Paskè sé moun-la vin on jan, sèl pwogram politik sé boug-la té ni on lè, sé té réélèksyon a yo. Vwala. Réélèksyon-la vin on pwogram politik. Boug-la pa ni pon pwogram politik. Sèl pwogram politik i ni, sé rèvini ankò pwochèn élèksyon, gadé plas a'y, gadé plas a'y. Konprann, boug-la pa ni pon pwogram. Ou pa rété 20 an, 30 an, 40 an, 50 an adan on minisipalité, ou pa lésé on tras. Ou lésé on tras. Fo yo santi kè pasaj a'w oubyen ou fè on biten. Wè. Vwala, ében, an kontan, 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 vrèman kontan. Anfèt, si Démokrat Pawòl-lasa, sé mwen félisité pèp-la, mwen di pèp-la, ében, nou koumansé, nou koumansé. Ké toujou ni onlo afè ankò, en, pa konprann nou ja. I fo nou aksèpté kritiké nou menm. Fo nou aksèpté, lè nou fè érè, fo nou di, a wè, nou fè on érè, nou pa té dwèt mèt misyé la. Fo nou fè on érè, tèl biten pa té dwèt ka fèt, nou fè on érè. Fo pa ou fè kon otrich la, ni on sòt dè gwo zozo yo ka kriyé on otrich. Lè i vé pa vwè laréyalité, i ka fouré tèt a'y anba tè. I ka kaché zyé a'y, épi i pa vwè. Ében, nou, souvantfwa, sé konsa nou ka fè. An té adan on réinyon asosyasyon pa ni lontan, é yo té envité mwen, mwen té di Démokrat Pawòl adan asosyasyon-lasa, asi Lagwadloup. Ében, on boug pran lapawòl, i di konsa kè le Guadeloupéen, c'est l'homme du troisième millénaire, Guadeloupéen, c'est l'homme vertical, la femme guadeloupéenne, c'est la femme potomitan. Alò, an pran lapawòl, an di, mé dè ki Gwadloupéyen ou ka palé? Ni plizyè Gwadloupéyen, ni plizyè mantalité, ni plizyè moun sòti dòt koté, yo mélanjé, onlo biten, tout moun pa vwè Lagwadloup menm jan. Ou ka di Man Maxette Pius-Bacasse ka vwè Lagwadloup kon jan nou ka vwè Lagwadloup? Madanm-la ki vin dépité éwopéyen la, é ki rantré an Fwon Nasyonal. Ou ka di i ka vwè Lagwadloup kon onlo fanm Gwadloup ka vwè Lagwadloup? Sé moun-la ki ka tchouyé moun, pwanyadé moun an lari, volé pòtab a moun, sé nonm, en, jenn ti nonm souvan. en, tchouyé moun, yo ka vwè Lagwadloup kon jan tout moun ka vwè Lagwadloup. An Gwadloup, nou ni dé kriminèl, nou ni fanm ki potomitan, mé ni fanm ki pa potomitan, ni moun ki kapab vann Lagwadloup, ni kwa. Donk, fò nou kapab aksèpté nou osi, èvè kritik an nou, défo an nou. Lè ou ja rèkonnèt on défo, ou pé korijé'y. Pé korijé défo-la. Mé lè ou ka konsidéré kè ou pafè, ou pa ni ayen a chanjé, mwen, pwoblèm an mwen èvè onlo Gwadloupéyen, sé sa, lè an ka palé dè Lagwadloup, yo ka di mwen, wè, mé Orthez, ou ka karikatiré Lagwadloup, pa konsa nou yé. An ka di, mé nou pa ni nou. Ni plizyè Gwadloupéyen avè plizyè mantalité diféran, plizyè jan yo ka vwè Lagwadloup. Sé édikasyon-lasa jistèman pou nou fè, pou mennen tout moun, menm si chak moun ni défo a yo, mé pou nou ni menm apéprè menm lèspwa pou Lagwadloup. Menm pwojé pou Lagwadloup, pou konstwi on Gwadloup, ka konstwi on péyi, chak moun ka mennen pawpen a yo. Ni dé Gwadloupéyen an ka palé avè yo, pou yo, Gwadloup pa dèmen, pa, Gwadloup pa ni 20 an, adan 20 an, pou yo, sa pa konté. Yo pa ni ayen a fout, yo ka di'w, en, yo ka di'w, yo pa ni ayen a fout, yo la, yo ka fè zafè a yo, chak moun ka fè zafè a yo. Donk, pa ni on Gwadloupéyen ki, dizon, pa ni tout on sèl mantalité pou tout moun. Sétadi, chak moun ni mantalité a yo. É nou ka, kòm édikasyon popilè-la, sa pa fèt. Nou ka palé dè édikasyon politik. Sa pa vlé di kè nou pa ni dé moun solid ki éséyé. Mé ni ankò onlo travay a fè. É la, kòm jan-la yo déboulonnen dé twa ansyen mè ki té enstalé an komin-la, konsidéré sé té on byen familyal. Ében, Gwadloupéyen koumansé di yo non, ében, sé déja on sign pou mwen. Sé biten-lasa pou nou gadé, sé sign-lasa. Mé nou pa rété gadé, wè, le Guadeloupéen est comme ci, le Guadeloupéen comme ça, ou la femme guadeloupéenne est comme, non, ni plizyè fanm Gwadloup. Tini onlo fanm Gwadloup ki diféran dè onlo fanm pa rapòt a jan nou vwè yo édiké fanm lontan, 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 adan fanmi an nou. Ni plizyè kalité mantalité, vwala. Ni moun ki enmé Lagwadloup. Ni moun ki enmé Lagwadloup. Ni politisyen ki enmé Lagwadloup. Ni politisyen ki ka vin okipé dè zafè a yo, yo ka prévwa zafè a yo. Kòm politik, moun ka gannyé onlo lajan an politik, lè ou réyisi an politik, ében, ni moun ka chwazi sa kòm on sòt dè métyé. Mé ni plizyè sòt dè Gwadloupéyen, ni Gwadloupéyen ki sé dé moun ki byen, ki byen, byen èksèpsyonèl, kon di on zanmi an mwen. Mé ni Gwadloupéyen osi ki sé dé krapil, dé moun ki kapab dè, sé sa an ka kriyé dé fanntchouwis, sé dé moun ki sèl biten yo sa fè, sé détwi péyi-la, ay jété enpé zòdi adan on ma. On jou adan, an té wè on ma, an ka vwè on boug ka vin jété on frijidè adan ma-la, doubout douvan boug-la, an di, ou pé jété frijidè-la an ma-la. I di mwen, ki moun ki anpéché mwen jété frijidè-la an ma-la ? An di, mwen an ki anpéché'w jété'y an ma-la. Lè ou gadé, i adan kamyonèt-la, i bésé ti pòt dèyè a kamyonèt-la, dapré i kay débaké frijidè-la, an vansé si'y. Lè an vansé si'y, an di, ou pé ké mété, kouté sa an ka di, ou pé ké mété frijidè-la. I di mwen, ou ka yé, ou ka travay ba lanméri, an di, non, an sé on Gwadloupéyen. Kèlkèswa komin an yé la, lè-la, an ka vwè on moun ka vin fè sa ou ka vin fè la la, an ké maché si'y, nou ké goumé kon bèf s'il le faut, mé ou pé jété frijidè-lasa adan ma-la. On ma sé on patrimwàn. É i ka di mwen i ni labitid jété zòdi an ma-la. An di non, ében, pétèt kè jòdla alè, pétèt sé dènyé fwa ou té vin pou té fè on biten, mé ou pé fè sa ankò. Antouka, pandan an la, ou pé jété ayen la. É lè i santi an ké ripé èvè'y, i santi an kapab anpéché'y jété sa an ma-la, ében, i rèfèmé ti pòt a kamyonèt-la dèyè la, é i pati. I jiré, i di enpé pawòl kouyon, biten konsa, mé i pa jété frijidè-la an ma-la. Ès ou ka di sé on moun ki enmé Lagwadloup ? Ès ou ka di sé on moun ki enmé patrimwàn a Lagwadloup ? Mé ni onlo Gwadloupéyen konsa, ou ka isi Les Mamelles, ou ka vwè dé boug ka jété enpé wou a loto, èskè boug-lasa ou ké di, ou ka konstwi Lagwadloup èvè'y ? Non, boug-la adan vi a'y, i ka viv kon zozyo-la. Zozyo-la ka viv kijan? Zozyo-la pa sonjé dèmen. I ja jou oubliyé yè, i pa sonjé dèmen, i ka sonjé enki jòdla i fen, fò i touvé on koté pou i manjé. Vwala. Fò i touvé on biten pou i manjé. Ében, ni onlo Gwadloupéyen ka viv konsa. Ni Gwadloupéyen ki ni dé pwojé pou Lagwadloup. Mwen la, an ka vwè, an ka pasé on koté, an ka vwè zòdi an Gwadloup, an ka malad, an ka di, mé kijan nou ka di nou enmé péyi an nou, ni enpé zòdi, enpé kochonni obò lari-la, sa pa déranjé pon moun. Défwa sé mwen ka, a pa komin an mwen, mwen oblijé di moun ka rété la, mé kouman sa pa jenné zòt alò? Yo ka di, wè, nou ka vwè misyé, on boug ka sòti ki koté, i ka vin jété zòdi, an ka di, mé zòt pa di ayen alò. A, mé monchè, ou sav, sé, alè-la, mwen menm pa chèché pwoblèm. O, a ben, si pon moun pa chèché pwoblèm, ében, ké toujou ni dé diktatè ké fè sa yo vlé, an komin, ka vin jété zòdi douvan pòt a'w. Hen? Ou, défwa, boug-la ka sòti byen lwen, wi, i pa vin jété zòdi-la adan sèktè a'y, i ka vin jété zòdi-la adan lotisman, lwen, lwen dé pafwa. Donk, lè ou enmé Lagwadloup, ou oblijé défwa pa aprésyé dé sèten konpòtasyon dé moun ni. Ou pé pa aksèpté sa. Ou pa ka vin jété on frijidè adan on ma. Ou mandé ti polisyon ki ni adan on frijidè. Ni tèlman biten adan on frijidè ki ka poliyé nenpòt ki biten. Sa ni gaz adan, sa ni on pakèt biten. Boug-la ka vin di, é boug-la ka, ou di mwen i ni labitid jété zòdi an ma-la. Sa, an pa pran tala, an pa pran'y. Donk, lè on moun ka di mwen, le Guadeloupéen, c'est l'homme de ki biten. Non, ni moun konsa, ni moun ki kon Robert Diéppa, ki mò lòtrè jou, an ka omajé Robert. Robert mérité omaj réyèlman. Sé on boug ki goumé pou Lagwadloup. Robert té pé di, bon, an fèt o Tchad, fanmi an mwen fèt ki biten, an pa okipé dè Lagwadloup. Bon, papa an sé Gwadloupéyen, mé manman an Robert sé té on Afrikèn, sé on Tchadyèn. Non, Robert té enmé Lagwadloup. Lè an té ka wè Robert, nou té ka palé dè Lagwadloup onlo, tou sa nou ka palé dè politisyen ki an plas, ki pa fè ayen, ki ka, mwen é Robert, sé té sijè nou, palé dè sa toutan, lè ou vwè an té ka wè'y. Lè ou vwè an té ka monté si Sen-Franswa, Robert té ka rété an bwa Sen-Franswa, pa la. Anfen, on koté an konnèt byen. É Robert té ka viv an solitè, Robert pa té ka tèlman mélanjé avè lasosyété. É sa ka fè an lapenn onlo, Robert mò, en, vrèman onlo, onlo, onlo menm. Sa fè an lapenn. Dènyé fwa an vwè Robert, sé té lanné pasé, anfen, ni on bon enpé tan. É apré, an té pati, an vwayajé, tou sa. Mé dènyé fwa, an ka sonjé, dènyé fwa an té vwè Robert, an ay wè Robert, an ka vwè tout pòt fèmé. Kriyé Robert, kriyé Robert. Pon moun pa réponn. I té ka viv tousèl a'y. An kriyé'y o téléfòn, an ka tann téléfòn-la ka sonné andidan kaz-la. Pòt pa ouvè, ayen, pon moun pa réponn. An lè an koumansé enkyèt aprézan. É Robert pa ni vwazen pou di'w toupré, i pa té ni vwazen pou di'w ka rété akouté a'y konsa la touswit. Fò'w té kanmenm fè on distans. An mété an ka soukwé pòt, ka kongné, ten, ka prèsk raché pòt a kaz-la. Èvè an tann, an tandé on son. Konsi on moun bouré on tabouré, on biten konsa. Apré, an vwè pòt-la ouvè, Robert vini, mé an santi i té fatigé, i di mwen kò a'y pa bon, i té ouvè pòt-la ban mwen, an rantré, an di, mé Robert, mé ka ou ni, ka ou ni, ka ou... Robert sé on boug té ka palé dou, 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 en, a pa boug té ka élévé lavwa kon mwen, mwen ni on vwa ka pòté. É i di mwen kò-la pa bon. An konnèt dé moun an Gwadloup, dé granmoun, é sé la nou ka pèd fil an nou, nou ka koupé transmisyon ki pou fèt antrè ansyen jénérasyon é nou. Ni onlo moun ki kapab géri onlo biten an Gwadloup, onlo biten. Mwen menm, lè ou vwè an ni on tèl ou tèl pwoblèm, an sav ki moun mwen ay vwè, en, pami lé granmoun an nou ki konnèt plant, ki konnèt dé biten kè médsen pa konnèt. An konnèt on moun ki ka fè ondoloji an Gwadloup, sé on gran madanm ki ja fè onlo ban mwen, ki ja voyé enpé moun an, an di, Robert, an ka mennen'w vwè on moun. Monté'w an vwati-la, an ka mennen'w, i di, a, wa, kò-la pa bon, mé, an ka di, mé jistèman, si kò-la pa bon, annou ay, an ka mennen'w, sé mwen ka mennen'w, sé mwen otès ka mennen'w. I pa té trè cho, i pa biten. Apré, fò an té pati, an vwayajé, biten. Lè an rètounen aprézan, an ka vwè, an éséyé kriyé yonndé fwa, sa pa réponn. Mé Robert sé on boug, bon, i pa té ka tèlman réponn téléfòn. Tout, ni dé péryòd i pa té ka réponn konsa. É la, an ka di, fò an ay vwè Robert, é viris-la vin rivé an Gwadloup, moun konfiné, ou pé pa sòti, biten konsa. An pa té ka rivé jwenn Robert. É lòt jou, an ka tann mò a Robert, bon, pa, mé i pa jen di mwen ka i té ni, en, i di mwen kò-la pa bon, biten, mé Robert té ni ti sèkrè a'y, kon tout moun, en, Robert té ni ti sèkrè a'y. Mé sé on boug ki té ka vwè Lagwadloup on jan, é sa fè an plézi, an té ka pran on gran plézi diskité avè Robert. É Robert té enmé Lagwadloup, ni moun ki enmé Lagwadloup. Wi, ni moun kapab jété on frijidè adan on ma, i pa ni ayen a fout dè péyi-la. Mé ni moun ki enmé Lagwadloup. Ni moun ki enmé, enmé, enmé. Mwen, mwen enmé péyi-lasa, ou pé pa imajiné'w kijan mwen enmé péyi-a. An sakrifyé onlo biten, mwen té fè radyo, mwen té ouvè zyé a Gwadloupéyen, mé ou sav ke zafè fè radyo, fè télé ankò, sé on dòt zafè. Nou ka palé onlo pawòl, mé nou menm pa ni ayen ki tan nou adan sé domèn-lasa. Mwen kon Robert, an travay adan radyo a sèvis piblik, kon yo ka di, mé ka ni on lè, yo ka ba'w on limit, en. Yo ka ba'w on limit. Robert menm, yo fouté Robert déwò yonndé fwa, en, anfen, i rakonté mwen yonndé biten. Mé anfen, i ka rètouné, biten konsa, mé yo ka omajé adan gran mézon-lasa, sa ka fè an plézi. Mé i pa té ni tèlman bon opinyon anlè yo, li, Robert. Anfen, i té ka ban mwen. Anfen, yo ka omajé, sé sa pi enpòtan. Kon yo ka di, fò pa ou rété anlè biten ki pasé tout tan, mé an pa kwè yo té tèlman dakò avè diskou a Robert. Vwala. Ében, mwen é Robert, nou té ka palé onlo dè Lagwadloup, é nou té ka palé onlo dè politisyen nou, sé dé boug ki pa té ka rivé konprann, nou pa té ka rivé konprann kijan on péyi ki sé on mòso lò. Lagwadloup sé on mòso lò, en. Nou ni tout kalité atou an men nou, nou pé fè tourism wo nivo, nou pé fè onlo, onlo biten an Gwadloup. Mé lè ou vwè tèt-la malad, sétadi lé moun ki ka dirèksyoné péyi-la, ki ka gidonné péyi-la, lè yo pa ni lidé, yo pa ni on biten an pantalon a yo, yo pa ni fòs, yo pé pa, ou ka tann dé moun ka di'w konsa, wi, dé dirijan, dé gran politisyen nou, yo ka di'w yo sé zanmi a Macron, yo sé zanmi, mé moun pa, adan sé biten-la, lè ou ka défann péyi-a, ou pa zanmi é moun. Sé De Gaulle ki di'w konsa, Lafrans pa ni zanmi, Lafrans ni dé zentérè. Fò nou fonksyoné konsa osi, fò adan dékatman nou, fò nou kapab palé konsa. Si ou pou pòté on biten ba Lagwadloup, nou ké zanmi. Mé si sé palé sèlman ou pé palé, biten, misyé-a di'w lòt jou, wè, moun pé déboulonnen on mèd, moun pé ki biten, l'histoire de France, c'est l'histoire de France. Ében, si sé l'histoire de France, fò ou mété tout èstati a istwa a Frans. Mé fò ou mété Toussaint Louverture ban mwen, fò ou mété Chevalier de Saint-Georges ban mwen, fò an vwè Milatrès Solitid an plen Pari, fò an vwè sa. Mé si sé enki kriminèl zò ka mété èstati a yo adan tout lé gran laplas piblik ki ni, an pé pa an bò a'w, an bò politik a'w, ou pé pa an bò politik an mwen, nou pé pa ka viv menm listwa-la. Mwen sòti adan on istwa moun ki soufè. É vou, Macron, ou sòti adan istwa moun ki fè pèp an soufè, donk nou pé pa adan menm bò-la. Donk, on politisyen pé pa ka di, Macron c'est mon ami. Non. Sé ka ou pé pòté ban mwen, boug an mwen, ka ou pé pòté ba pèp an mwen. Sé Fillon té di'w konsa, mé an ké fè on vidéo si sa, tèlman biten a di si sa. Sé Fillon di'w konsa, la colonisation, c'est un échange de culture, wi. Sa vé di sé té on jantiyès, ou an ka ba'w, ou ka ban mwen. Sé misyé fè jénosid, sé misyé èkstèminé moun, sé misyé piyé, sé misyé asasiné moun. Boug-la ka di, wi, c'est un échange de culture. Donk nou pa ni menm, nou pa adan menm bò-la, nou pa adan menm istwa-la, nou pa vwè lavi menm jan, nou, sé dé biten diféran. Sé dé biten diféran. An pé pa zanmi a on moun ki ka palé konsa, ka di mwen konsa, kolonizasyon, mé non, mé zò ka ègzajéré. É prèskè tout konsa, lè ou vwè an té linivèsité a Bordeaux, mwen sé moun-an toujou kay palé nenpòt ki moun, mwen pa té ka rété gadé, misyé sé gran pwofésè inivèsité, biten. Donk, an té ka palé avè sé boug-la. Mé té ni dé boug ki té rasis, mé sé boug-la pa té wont. Yo pa té ka di'w yo rasis, mé jan-la boug-la ka palé ba'w la, boug-la ka montré'w adan ki bò i yé, boug-la ni adan on idéoloji oksidantalis. Wè, l'occidentalisme, sé on idéoloji. Éjémoni, boug-la ka vwè sipériorité a blan, boug-la ka palé ba'w, mé i pa menm rann li kont, en. Boug-la ka di'w konsa, wi, pa ègzanp, oui, mais l'esclavage, grâce à l'esclavage, vous avez des autoroutes, vous avez de grands bâtiments. Boug-la ka palé'w sa, boug-la pa ka réalizé. I ka pa di'w, kolonizasyon, èsklavaj, sé té prèskè on chans pou nou. Boug-la ka di'w sa san pon konplèks, boug-la ka di'w sa. I ka di'w, mais oui, mais soyons réalistes, boug-la ka di'w sa. Té ni on fwa osi, adan on kou d'etnoloji, paskè an fè etnoloji, an ka salyé zanmi an mwen, Yves Pastel, sé dé bon frè, sa sé dé zanmi frè. Ében, nou té adan on kou, ében, nou obsèvé ke nou té ni on pwòf, chak fwa i té ka palé dè senj, i té ka vin doubout anfas èvè nou, i ka gadé nou, i ka gadé enki mwen èvè Yves, ki sé on boug Matinik. I ka gadé enki mwen èvè Yves. É i ka di, oui, l'homme descend du singe, boug-la ka gadé. Tousa pou di'w ke sé boug-la ka ni dé sòt dè konpòtasyon défwa. É sa enkonsyan, en, sé kòm sa adan édikasyon a yo. Lè yo di'w le racisme est systémique, sa vé di ke sa adan édikasyon a yo, sé on biten ki natirèlman adan vi a yo, yo pa ka réalizé sa. É an ka palé'w dè pwofésè d'inivèsité, boug ki vwayajé, boug ki étidyé, boug ki, nòmalman, dé boug ki pa dé kouyon. Mé boug-la ka palé kon kouyon. Boug-la pa ka analizé, i pa ka biten kon vou. Vou sòti adan on pèp ki soufè, mé li sòti adan on pèp ki fè'w soufè. An pa di li pèsonèlman i fè'w soufè. Mé si i ka défann idéoloji-lasa, sé ke i alèz èvè sa. Pa ègzanp, ou ka palé dè Voltaire, dè gran ékriven, gran biten, mé tout sé mésyé sé té dé boug rasis, en, Jules Ferry, tousa, sé té dé rasis. Voltaire di'w konsa, le grand Voltaire, wi. Boug-la di'w konsa, les Blancs sont supérieurs à ces nègres, tout comme les nègres sont supérieurs aux singes. Pa si ou pran sans a pawòl-la, boug-la di'w konsa, les Blancs sont supérieurs à ces nègres, tout comme les nègres sont supérieurs aux singes. Sa vé di boug-la ka fè on sòt dè yérarchi an tèt a'y, an tèt ni blan, é nou, nou ka twouvé nou antrè blan-la é senj-la a la désant. Vwala, donk lè ou vwè dé moun ka palé, é yo tout konsa, en, dè tanzantan, lang a yonn ka chapé pami lé gran politisyen an Ewòp, yo ka fè dé, a pa gaf, en, sé moun ka fè, a pa gaf, sé pa, dé moun ka di, wè, misyé, i pa fè atansyon, non, non, lè ou a sé nivo-lasa, ou sav byen sa ou ka di, bann a Nadine Morano, yo ka di'w Lafrans, sé on péyi a blan, sé on péyi, sa osi, yo sav trè byen sa yo ka di, sé dé moun ki ja pasé minis, yo ja biten kon, sé dé moun ki, a pa dé kouyon. A bon, sa sé té on parantèz, en, sé té on parantèz pou èspliké ke nou, entérè nou, a pa menm entérè ki ta dòt moun. Donk fò nou, nou pa ni a di ke nou sé zanmi a entèl, zanmi a entèl, zanmi a, Macron ka di sé zanmi a Trump, on boug fou. Trump, si sé on boug fou, i ka di sé zanmi a Trump. Ou pa di sé mésyé ni ti pwoblèm an tèt a yo. Non, mwen pa dan sé sòt dè lojik-lasa. Mwen sé péyi an mwen ka konté. Mwen té ké enmé nou ni dé politisyen a wotè a anbisyon a pèp an nou. An té anvi nou ni dé politisyen ki ka vwè lwen. Dé moun ki ni on biten an pantalon a yo. Granmanman mwen té ka di'w konsa, ni onlo pantalon vid ka maché an lari-la. granmanman mwen aprann. On jou, an ké fè on émisyon, mwen èspliké zòt kijan granmanman mwen té ka èspliké mwen lavi, kijan i té ka pran dé ègzanp pou èspliké mwen dé biten. Ében, ni onlo, nou té enmé nou ni dé politisyen a nivo-lasa, moun ki pré pèp-la, moun ki adan on sòt dè révolisyon pèmanan, kon di on zanmi an mwen. On zanmi an mwen ka di, fò nou adan la révolution permanente. Mé kòm révolisyon sé on mo ka fè moun pè, ében, dizon, fò nou adan on réfleksyon toultan, on réfleksyon pou di, mé nou mèt misyé la, mé èskè misyé ka ban nou lé rézilta? Lè apré on manda, a pa menm dé manda, sé 6 an, mé si ou pa bay rézilta, nou ka tiré'w la, frè. Paskè an pa vwè fwi-la, ou sé on pyébwa, mé an pa ka vwè ki fwi ou ka lagé an péyi-la, ka ou ka simé ban nou. A pa tou di fè pwomès, pwomès sé van, sé pawòl. Mé fò nou vwè ka ou ka pòté ban nou, ka ou ka pòté ba on péyi, ki réfleksyon ou ka mennen. Wè, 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 Macron, c'est mon ami, j'ai le numéro de Macron. An ka gadé on boug on fwa, an twouvé mwen on koté, on dépité, nou, boug-la ka palé tèlman, boug-la ka di, wi, Macron sé zanmi a'y, mi niméwo a'y, mi niméwo a Macron, mais on en a rien à foutre, mon frère. Ka ou ka fè avè kontak-lasa, si ou ka konsidéré kè ou ni kontak wo nivo, sèvi avè kontak-lasa pou dévlopé péyi a'w. Mwen sé péyi an mwen ka konté. De Gaulle di Lafrans pa ni zanmi, sé entérè i ni. Sa vé di kè sé entérè a Lafrans i té ka défann. Mé mwen ka défann entérè a Lagwadloup. Sé konsa nou tout dwètèt fè. Vwala. Ében, an kontan ti, a pa on ti révolisyon ki fèt, on gwo révolisyon ki fèt an Gwadloup. Yo réyisi déboulonné enpé boug ki té an plas, é ki on jan pran rasin adan dé sèten komin, adan dé méri, sé boug-la pa té ka menm fè gran zafè pou yo té rééli, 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 boug-la, i ka éli, kwa. Tout moun ka voté ba'y. É donk, on révolisyon fèt, é an ka kwè, fò nou obsèvé sa, é pran sa konsidéré sé koumansman a on konsyantizasyon. On konsyantizasyon ki ka koumansé pòté fwi a'y. Pèp-la koumansé konprann entérè a'y, sé mété dé moun ka dévlopé péyi-la, ka défann péyi-la. Vwala. Ében, an palé twòp, mé an ni kanmenm yonndé ti biten a fè. Anfen, bon, an ké fè yonndé vidéo anlè dòt biten kanmenm. Fò pa sa two long la jòdla. Mé an ka rèmèsyé Gwadloupéyen, mèsi pou konsyantizasyon-la. Zòt koumansé konprann kè Lagwadloup, moun ké mò, Lagwadloup ké rété. Menm politisyen-la ki mal fè la, on lè i ké mò, é apré ou ké di, wè, sé domaj, misyé pa fè ayen. Mé i ké mò, tala ké mò, sa i fè é sa i pa fè ké mò, mé Lagwadloup ké toujou rété pou pitit an nou dèmen. I fò pitit an nou twouvé dé rézilta a travay kè lé moun avan yo fè, lé jénérasyon avan yo fè. Vwala. Ében, tjenbé rèd épi, kon yo ka di alè, pran prékosyon.